Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Akhirnya bisa pakai baju lebaran juga kita, Up. Walaupun boleh dibeliin, yang penting halal. Iya Ing, untung ada dower. Udah yuk, kita kumpul di warung Pomarni. Kita lebaran dulu Ing, sama Pomarni. Gua kan banyak salah sama dia. Lu mah bukan banyak salah, Uk, tapi banyak utang lu. Iya juga ya. Wah, kak, kak, kak. Tapi masih banyak utang gua, Uk, sama lu. Ntar gua balap dah utang lu Ing. Dikira Rossi kali main balap-balapan. Udah yuk kita ke warung Pomarni. Pok, Pomarni, Pok. Pomarni, oh Pomarni. Ngapa lu? Lagi manggil-manggil gua aja. Kita mau lebaran ini, Pok. Maafin saya, Pok, kalau saya banyak salah. Iya, maafin Toing, Pok, kalau Toing banyak utang. Ngapa jadi gua lu? Gua mewakili utang lo, Ing. Wah, kak, kak, kak. Pok, maafin saya ya kalau saya banyak salah. Iya, gua maafin lu berdua. Berarti utang kita lunas ya? Mata lu soek. Utang lu mah gua nggak maafin lah. Tetep utang lu masih ada. Kata kali lunas. Ya udah maafin utang kita juga, Pok, biar lunas. Utang mah kagak ngikut lebaran. Jadi utang lu tetep gua nggak maafin, titik. Buset dah, lagi lebaran ribut-ribut aja. Ada apaan sih? Biasa, Wer, utang piutang. Utang mah ntar aja habis lebaran disambung lagi. Pok, maafin saya ya, Pok, kalau ada salah-salah kata. Iya, Wer, gua maafin lu mah, luar dalam. Ngomong-ngomong, Mang Goden sama Mang Tolai kemana ya? Belum kelihatan ini. Paling juga lagi numpang makan ketupat di rumah tetangga. Sama Ing, kita juga. Wah, kak, kak, kak. Widih, udah pada kumpul nih, kayak kue lebaran. Lai, lai, otak lu isinya kue lebaran mulu ya? Habis dari mana lu, Mang, berdua? Biasa, habis ke rumah PRT, numpang makan ketupat gua. Iya, Wer, habisnya perut gua kosong kayak dompet Tolai. Dompet lu juga kosong, Den. Bu Marni, mohon maaf lahir batin ya. Iya, Pak Marni, mohon maaf lahir batin ya. Iya, gua maafin lu berdua. Berarti utang kita berdua lunas ya? Pala lu gede. Utang mah kagak ada kata maaf. Utang lu berdua masih utuh nih. Udah, Den, utang mah ntar aja habis lebaran. Habis lebaran dilunasin lah. Kita utang lagi lah. Buset, oke kalau begitu. Kagak mamang, kagak ponakan. Pikirannya utang mulu. Kalau kagak utang, kagak hidup kali lu ya. Udah, ntar utang mah gampang. Nah, doer baru nih. Lu mau lunasin, Wer, utangnya dia pada. Lah kagak, Pok. Maksudnya jangan dibahas. Utang lagi lebaran, malu sama tetangga, Pok. Buset, kata gua mau lu lunasin kali. Lagi gampang-gampang aja. Udah yuk, kita keliling kampung. Kita minta maaf sama orang sekampung. Mendingan kita ke rumah Haji Toso dulu, Wer. Biasanya kan dia kalau lebaran masak daging kebo, Wer. Nah, gue setuju sama lu, Ing. Nah, bener banget tuh, Toing. Tapi dia ada ketupat kagak, Ing? Udah pasti ada, Mang. Kalau gitu, peri-peri setuju gua. Yah, adalah perut mulu yang dipikirin. Tapi gue lapar juga sih. Ya udah yuk. Assalamualaikum, J, Pak J. Mana ini? Kagak nyaut-nyaut orangnya. Orangnya kagak ada, lagi pulang kampung. Buset dah, gue baru inget kalau Pak Haji Toso pulang kampung. Ya adalah, gagal dah makan daging kebo. Ya, padahal gue udah bawa plastik ini, Ing, buat gue bungkus. Terus gimana ini, Ing? Ya udah ke rumah gue aja yuk, kita makan. Wah, lu masak daging, Ing? Ada ono daging baya, pada mau kagak lu? Wah, kakak. Kau percaya aja kalau perutnya lagi lapar. Kakak. Yaudah, ke rumah gua aja yuk. Kebetulan ya gua lagi ngerendang gembok ono. Buset, sama aja makan balok gue tuh mah. Kakak. Yaudah yuk, kita makan di rumah gua. Nya gua nyembur daging kebo sama nyayur ketupat ono. Ya ilah, dari tadi kek. Ya udah, ayo koi. Bagus, gua punya alasan jitu. Kalau kagak, habis dah lau gua sama rombongan Toing. Tiap lebaran aja, habis mulu lau gua sama dia orang. Akhirnya kenyang juga gua, Ing. Wer, gua bungkus ya buat adek gua di rumah, Wer. Kesian dia pengen makan ketupat sayur sama semur kebo. Iya, Uk, ambil. Gue juga ya, Wer. Kasian, Wer, ono. Kucing gue di rumah belum makan dari lebaran tahun kemarin. Eh buset, malu-maluin gue banget dah lu. Wer, ntar sore gue numpang makan lagi ya di rumah lu. Iya. Apa sih yang kagak buat sahabat sekaligus saudara mah? Wah, iya. Ngomong-ngomong, Toing sama kau belum minta maaf ini sama gua. Wah iya, gue kan belum lebaran sama Doer ya. Wah iya, gue lupa kalau belum lebaran sama Doer sama Toing. Jadi begini, Wer. Begini. Buset, aku amat lu, mentang-mentang CS kental. Jadi begini ngapa, Ing? Kagak, Wer. Kau kali tuh mau ngomong duluan. Udah, lu duluan, Ing. Lu kan pion, jadi jalan duluan. Buset, emang lu mau ngomong apa, Wer? Lah, gua kan benteng, jadi belakangan gua jalannya. Lah, jadi kayak main catur lu. Iya, ngomong-ngomong, lu belum lebaran sama gua. Lu kan banyak salah pada sama gua. Wah iya ya. Iya, Mang, maafin Toing ya kalau punya salah. Ing, maafin gue ya, Ing, kalau gue punya salah. Wer, maafin gue juga, Wer, kalau selama ini gue banyak salah sama lu, Wer. Mang, maafin juga ya kalau kau sering hilap. Iya, Uk, dari lubuk hati gua yang paling dalam, semua udah gua maafin, Uk. Iya, Uk, maafin gua juga ya kalau gua punya salah. Buset, geli, Ing, geli. Wer, maafin gue ya, Wer. Selama ini selalu berbuat salah sama lu, walaupun lu selalu gaya sama gue. Maafin gue, Wer, sekali lagi. Maafin gue, Wer. Ma.